Mayong adong mga sounds magandang buhay na po dahil ayo karon si Utol nya pating daghana manig sakit para complicated naman mo yung mga natanggal ng mga parts of the body nya diring dapita gisingit usa ning Twitter kay taod maganitad taod mababa mi karon diri dapita nga side sa kilid na ay mga pasyente diri naghulat daghan kaayo nya magulat gini sila kay naman may priority number mantanggal sa mga pisa katong isa ka amplifier gisunod dayon ang isa ka amplifier kay gilista na pod og power supply kay naguba man nya dayon gipaasuhan para matuuban kay nabughat man siguro ni check up pod ni ang mga pisa ani kay ni mga palyado nya ang lingin nga supply gilisan og square kay lain mo gutong lingin kay binibilog mo lang ang mundo ko ha ano unya human gioperahan o gibuslutan para ma-stable na sa iyang gibutangan unya gihangin-hanginan para mga wala ang kaspa sa ilang nahimutangan ug matanggal ang kasakit sa iyang dughan uy na out of coverage man nya diring dapita ako na siyang gitabang-tabangan kinamgol milakaw karong taud-taud nya diring dapita ni dagayda na among mga singot kabor manggol ang bulan aw ang sun lopi pa may hinuon ang hagba sa kalubian pero sige lang di mo makuha ang mga pangandoy kung walay sakripisyo ay imong gihuptan kay maabot ra man ang panahon na kita paboran uy nihugot naman hinuon ning tanan nya human ni baba dahil mi kinami giayo nga speaker dito sa simbahan kay hapit na magud ilang fiesta gamiton sa novena ug mas ug sa kasulugan nya salamat din sa Santo Niño purok uno sa pagsalig sa among pagserbisyo kay importante magud kayo ang sound sa gamiton siya sa pulong sa Ginoo para klaro nya mao din among gipang-ilisan ang mga Twitter kay nang buto kung na may mga ipahayo nga mga sound sa maniini or pa-install nga mga sound sa inyong balay pwede ra kay mamanas yung balay kung taka lang sa among page sa Facebook nya mao din ang result klaro nya limpyo kayo ang tingog 1, 2, 3, check. Hey, testing. 1, 2. ug diri ra mi taman mga ka-sound so sunod higayon na pod upload